Johan nganmi Thuthang ṭha bung 2 cang 1 in cang 25 tiang siarnak kan nei tlang pei. Kana khua ih nupi ṭhit puai. Ni hnih hnuah Galilee peng Kana khua ah nupi ṭhit puai a um. Jesuh ih nu khal cunah a um ih Jesuh le a dungthluntu pawl khal an sawm ve. An sabitti a cem tikah a nu in Jesuh hnenah, "Sabitti an nei nawn lo," tiah a ra sim. Cutikah Jesuh in, "Ka nu, i sim duh hlah, ka tikcu a kim hrih lo," tiah a ti. A nu cun hnen-um pawl hnenah, "A lo simmi paoh tuah uh," tiah a ti. Cutawkah Judah daan ih a um vekin an kut kholhnak hrangah tidai ralca beel tumpi beel ruk an ret. Beel khat in kalan 20 ihsin 30 tiang a dawl thei. Jesuh in hnen-um pawl hnenah cun, "Hi beel pawl hi tidai khatte in than uh," a ti. Liam thluahthlo in an than ih an hnenah cun, "Beel sung tidai cu vun suak uhla, puai tuahnak a tawlreltu pa hnenah hei pek uh," tiah a ti. Tidai cu an hei pek. Cuih tidai cu sabitti ah a cang ih cumi cu a tep. Khuitawk in cuih sabitti cu a ra ti a thei lo. Tidai a suaktu hnen-um pawl cun an thei ko. Curuangah nupi ṭhitu pa cu a ko ih a hnenah cun, "Zozo khal in sabitti thaw bik kha a hmaisa bik ah an pe ṭheu ih mi tampi an khawh deuh hnuah sabitti menmen kha an pe ṭheu. Asinain nang cun sabitti thaw bik kha a netnak tiang na pe thei," tiah a ti. Jesuh in hi mangbangza hmaisa bik hi Galilee peng Kana khua ah a tuah. Cuticun a sunlawinak a langter ih a dungthluntu pawl in an zum. Cuih hnuah Jesuh le a nu, a nau le pawl le a dungthluntu pawl cu Kapernaum khua ah an feh ih cutawkah ni malte sung an caam. Biakinn ah Jesuh a feh. Lantak puai tikcu a kim zik thlang ih Jesuh cu Jerusalem ah a feh. Biakinn a thlen tikah cutawk ih caw le tuu le laileng pawl a zuartu le tangka a thlengtu pawl an cabuai ih an to kha a hmu. Curuangah hri kha vuaknak fung ai ah a mer ih tuu siseh, caw siseh an zuarmi pawl cu a vuak ih biakinn sung ihsin a dawi ṭheh. Tangka thlengtu pawl ih cabuai pawl khal a linglet ṭheh ih an tangka nawi pawl a ṭheh darh ṭheh. Laileng a zuartu pawl cu, "Hitawk ihsin nan laileng pawl kha tlanpi ṭheh uh. Kan Pa ih inn cu nan dawr tuahnak ah hmang nawn hlah uh," tiah thu a pek. Cutikah a dungthluntu pawl in, "Maw Pathian, na inn ka tlaihsannak cu ka lung sungah meisa bangin a alh," tiah Ca Thianghlim ih a rak timi kha an vun mang sal. Judah mi hotu pawl cu an ra sal ih, "Hi bangtuk thil tuah theinak thu ka nei ti na langternak ah ziang hmuhsaknak so in hmuh ding?" tiah an sut. Jesuh in, "Hi biakinn hi bal uhla ni thum sungah ka sak sal thei ding," tiah a ti. Annih in, "Ni thum sungah na sak sal thei ngai pei maw? Hi biakinn saknak ah hin kum 46 a rei a si," tiah an ti. Sikhalsehla Jesuh ih a sim duhmi biakinn cu amah ih taksa ruangpi kha a si. Curuangah Jesuh thihnak ihsin a thawhsal tikah a dungthluntu pawl in amah ih taksa ruangpi thu a sim ti kha an thei sal ih Ca Thianghlim simmi le Jesuh simmi kha an zum. Jesuh in minung sizia a thei ṭheh. Jesuh cu Lantak puai sung Jerusalem khuasung ih a um lai ah mi tampi in mangbangza a tuahmi an hmuh ruangah amah kha an zum. Asinain Jesuh cun a thinlung zate in a zum hai lo, ziangahtile minung cu ziangvek an si ti kha a thei ṭheh. An thuhla cu midang ih sim a ṭul lo, ziangahtile an thinlung ziangvek a si ti cu amah in a thei ṭheh a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.